Í nafni Guðs Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Á góðum stað ort til vinar í sorg. Sú von sterk, hún verður eigi slökkt, að vorið komi þó að geysi hríð, en sigrar drottinn alla ógn og stríð. Og þó að dauðinn hremmi hart og snöggt, hönd að baki mild og trú og góð, hún leiðir fram til ljós myrka slóð. Og þegar hylur húmið svalt og dökkt, þinn heim og salta döggin vætir kinn, þá kemur hann og færir friðinn sinn. Sú von sönn, hún verður aldrei slökkt, hún vekur þína sál við hinsta ós, að Kristur breytir öllu í eilíft ljós. Amen. Í 21. kaflanum í Opinberunarbókinni standa meðal annarra þessi orð: Ég sá nýjan himinn og nýja jörð, því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið ekki framar til.
og ég heyrði raust mikla úr hásætinu og sagði: Sjá, tjaldbúð Guðs meðal mannanna og hann mun búa hjá þeim og þeir munu vera fólk hans og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki framar til vera, hvorki harmur né vein né kvöl framar til. Hið fyrra farið. Og sá sem í hásætinu sat sagði: Sjá, ég gjöri alla hluti nýja. Amen. Þú komst í hlaðið á hvítum hesti, þú komst með vor í augum þér. Ég söng og fagnaði góðum gesti og gaf þér hjartað í brjósti mér. Ég söng og fagnaði góðum gesti og gaf þér hjartað í brjósti mér. Ég heyri álengdar hóðadyninn, ég horfi langt á eftir þér og bjart alltaf besta vininn og blítt nafn hans á vörum mér. Og bjart alltaf besta vininn og blítt nafn hans á vörum mér. Þó líði dagar og líði nætur, má lengi rekja gömul spor. Þó kuldi næði daladætur, þá dreymir allar sól og vor. Þó kuldi næði daladætur, þá dreymir allar sól og vor. Ég bið ykkur að rísa á fætur og heyra heilagt Guðspjall. Markús ritar það í 16. kaflanum. Þá hvíldardagurinn var liðinn, keyptu þær María Magdalena, María móðir Jakobs og Salóme innsmist til að fara og smyrja hann. Og mjög árla hinn fyrsta dag vikunnar sólarupprás koma þær að gröfinni. Þær sögðu sín á milli hver mun velta fyrir okkur steininum frá grafamunanum. Þegar það líta upp sjá þær að steininum hafði verið velt frá en hann var mjög stór. Þær stíga inn í gröfina og sjá ungan mann sitja hægra megin, klæddan hvítri skikkju og þær skelfdust. En hann sagði við þær: Skelfist eigi, þér leitið Jesú frá Nasaret, hinum krossfesta. Hann upprisinn. Og þannig hljóða hinn heilugu orð í Jesú nafni. Amen. Allar bárur sváfar í
Náð sé með okkur og friður frá Guði föður vorum og drottni Jesú Kristi. Amen. Hér inn í kirkjun okkar í Kópavogi má segja að við séum umkringd yndislegri litadýrð steindra glugga Gerðar Helgadóttur. Og í þessum gluggum segir Gerður píslarsögu Jesú Krists. Norðurglugginn þessi hér, þar blái liturinn mest yfirgnæfandi, táknar himininn og fæðingu Jesú. Svo austurglugginn þessi hér, hann táknar líf og starf Jesú. Í neðri bóganum sjáum við þríhyrning og inn í honum kross. Blái liturinn mest sjáanlegur en svo rauður litur farin að koma hér þegar horft til suðausturhliðarinnar. Altaristaflan eftir hennar Steinunni Þórarinsdóttur og skírskotun til þess þegar Jesús Kristur kom til lærisveina sinna á skírnadagskvöld, kraup við fætur þeirra og þvoði með vatni áður en þeir borðuðu saman síðustu kvöldmáltíðina. En þetta var verk þjóna á tíma Jesú, en Jesús þjónaði lærisveinum sínum með þessum táknræna hætti. Krossinn á altarinu stendur á boga, sem táknar hæð, þá hæð sem Kristur var krossfestur á, hausaskeljastað. Rauði liturinn hér á suðurhliðinni, hann tákn blóðs og baráttu, kærleik hans og táknar krossfestinguna, en uppi hringur og hringurinn táknar eilífðina. Og þegar maður gengur svo út úr kirkjunni þá horfir maður hér til vesturs á grænan lit yfirgnæfandi, en í kristinni trú græni liturinn tákn vaxtar, vonar og upprissu. Og þar efstur hringurinn, eilífðin. Á hausaskeljastað vann Kristur sigur. Og í krafti þess sigurs lifir orð Guðs frá öld til aldar. Ég sem gekk í dauðan fyrir alla, ég gerði það til þess að geta fengið alla til mín, upp til mín, segir Kristur. Og Guð tekur á móti okkur hverju og einu og vill fylgja okkur hverju og einu, hvernig svo sem viðrar í lífinu. Og við finnum það fljótlega á lífsleiðinni að dagarnir ekki án sársauka, hláturinn ekki án tára og sólskinið ekki án regns. En Kristur lofar að gefa styrk til dagana, huggun í gráti og ljós á lífsins veg. Og undir dýpstu djúpum neyðarinnar ber höndin hans hlý og mild og englarnir hans sem í ýmsum myndum á ýmsum stöðum. Við erum hingað samankomin til að minnast hennar Hallveigar Fróðadóttur. Hún fæddist í Reykjavík þann 1. júlí árið 1963, dóttir Hólmfríðar Kúfóð Hansen og Fróða Björnssonar, en Fróði lést árið 1995. Hallveiga elst af 4 börnum Hólmfríðar og Fróða. Ragna næst í röðinni, svo Björn og yngst Hólmfríður. Og seinni maður Hólmfríðar móður Hallveigar, Þorsteinn Ingólfsson, en hann lést árið 2018. Og hans börn Hanna Valdís og hann Ingólfur. Hallveig ólst fyrst hér upp í Kópavogi, síðan í Mosfellsbæ fram á unglingsaldur og bjó síðar í Reykjavík. Hestamennskan heillaði hana frá unga aldri og hún stundaði hestamennsku af einbeitni, mikilli gleði og einstökum áhuga alla tíð. Í Mosfellssveitinni á æskuárunum kynntist hún hestamennskunni og fyrsti hesturinn var Blakkur. Svo bættu síðar í hestahópinn Glanni, Dagur, Hekla, Hvellur og Linja og við tók krossaræktun sem þarf kjark í, útsjónarsemi og úthald ásamt mörgu öðru góðu. Síðan komu Partus, Víghöfði, Eldvaki, eldri og yngri, Mítas, Eldberg, Vitnir, Vera og Upprisa. Og þetta eru kröftug og öflug nöfn sem lýsa vel hugmyndaauðgi Hallveigar. Hún fór ætíð samningaleiðina
að hrossunum sínum, ekki með látum og ekki með leiðindum. Og Pardussi til dæmis lýst sem gæðingi, pollrólegum og traustum barnahesti sem hjálpaði ýmsum til að fá kjark í hestamennskunni með einstöku lundafari. Hallveig keppti og vann til verðlauna á Pardussi á mótum. Hún var ónísk á hestana sína og það til ákaflega falleg saga af blindri stúlku frá Austurríki sem var hér í heimsókn. Hún hafði áður átt hest en ekki átt þess kost að stunda hestamennskuna eftir hún var blind. Hún kom upp í hesthús til Hallveigar, fór á bak Pardussi, lagðist fram á makkann á honum og var himinlifandi og mikið þakklátt fyrir að eiga þess kost að geta farið á bak. Stór gjöf. Þetta var Hallveig að þakka eins og margt annað. Eftir stúdentspróf frá Menntaskólanum í Hamrahlíð hóf Hallveig störf á rannsóknarstofnun landbúnaðarins í Keldnaholti, var þar tíma, síðan lá leiðin til Bændasamtaka Íslands, en þar starfaði Hallveig í yfir 25 ár. Hún gegndi meðal annars lykilhlutverki í skýrsluhaldi hrossaræktar. Heimsfengur eða World Fengur, uppruna ættbók íslenska hestsins, átti allan hug Hallveigar. Og hún átti stóran þátt í uppbyggingu gagna og þróun kerfisins og hún var aðaltengiliður Íslands við skrásetjara erlendis og hún átti tengsl við fólk víða heim. Hún var vel af Guði gerð. Þetta eru stór orð, en hún var það. Vel af Guði gerð. Hæglát, hlý, blíð, heiðarleg, brosmild og hógvær. Hún brosti með augunum sínum og hún brosti með hjartanu. Samviskusöm, einbeitt, nákvæm, pottþétt, hjálpsöm og mikill vinnuforkur. Einstaklega fróð og fróðleiksfús, til dæmis ef hana langaði til að læra japönsku eða arabísku, þá bara gerði hún það. Svo hafði hún mikið jafnaðargeð, hún var orðvör, talaði ekki illa fólk. Einhverju sinni þegar hún var 12 ára aldri var móðir hennar að hvetja hana til að tala við krakka almennt. Og þá sagði Hallveig þessi orð sem lýsir henni svo vel: maður talar ekki bara til að tala. Maður talar bara ef maður hefur eitthvað að segja. Svo var hún barnagæla, mikil dýravinnur. Átti til dæmis nokkrar kisur í gegnum tíðina og síðasta kisan sem hún átti var nefnd þessu fallega nafni, Fíkjasól. Svo hafði Hallveig áhuga á handavinnu, hún prjónaði, hún stundaði bútasaum, svo dæmi séu tekin. Árið 2019 greindist hún með krabbamein. Hún tók því hlutskipti af æðruleysi og bjartsýni. Og þrátt fyrir veikindi sín var hún alltaf til staðar á hliðarlínunni fyrir samstarfsfélagana, eins mikið og hún mögulega gat. Hún fékk góða umönnun frá móður sinni, systkinum og vinum. Og þegar hún gat ekki verið lengur heima hjá sér, þá flutti hún til móður sinnar og var þar síðustu mánuðina. Hallveig lést á líknardeild Landspítalans þann 13. apríl síðastliðinn. Lúther Guðmundsson sendir hingað innilega samúðarkveðjur og sama gerir Þorsteinn Kolbeins og segir Þorsteinn meðal annars að Hallveig hafi verið perla í lífi hestamanna. En hún bara ekki perla hjá þeim, hún var perla í lífi okkar margra. Hún var alltaf til staðar og hún hugsaði í lausnum. Í Guðspjallinu sem ég las hér áðan hjá Markúsi segir frá því að konurnar komu að gröf Jesú á páskadegi og hvernig viðbrögð þeirra voru. Þær skelldust. Og það er auðvelt að skilja þau viðbrögð, þær voru harmi lostnar, voru hræddar. En páskaguðspjallið á sér framhald vegna þess að þessar konur þær sögðu frá reynslu sinni og af því að þær gerðu það, þá er til kristin trú og þess vegna er kirkja. Við getum lýst hvort öðru á góðan hátt með því að styðja hvort annað og styrkja í orði og verki í blíðu og stríðu. Og Guð sendi okkur son sinn í þennan heim til að sýna okkur að trúin
vonin og kærleikurinn, ástin, sigra. Það sé líf eftir dauðan. Okkur treyst fyrir boðskap Jesú, okkur treyst til að vera náungi í orði og verki og okkur boðað að lífsgæði séu það að vera umkomin að veita öðrum eitthvað gott. Ég upprisan og lífið. Og þegar við fylgjum ástvinni til grafar, þá erum við minnt á að Kristus sé farin á undan, hafi sigrað dauðan með upprisu sinni og uppstigningu til himna. Kristur upprisinn. Og dýrð sé Guði, Föður, Sinn og heilugum anda, svo sem var í upphafi, og verður aldir alda. Amen. Og ég bið ykkur að rísa á fætur og taka postulegri blessun. Náðin Drottins vors Jesú Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda, sem með oss öllum í Jesú nafni. Amen. Drottinn minn, og lætur þú þjón þinn í friði fara eins og þú hefur heitið mér. Því augu mín hafa séð hjálpræði þitt sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða, ljós til opinberunar þjóðunum og til vegsemda líð þínum Ísrael. Þökkuðu Drottinn minn fyrir ljósið sem við okkur skín frá heilugu orði þínu. Veit okkur náð til þess að meðtaka það stöðugt í hugi okkar á hjörtu og
stefna eftir því í tímans draumi og fá að lyktum að hverfa inn í birtu þess í kærleiksríki þínu. Þökku þér fyrir hana Hallveigu, Fróðadóttur. Við félum þér hana og framtíð okkar allra og blessa fólkið hennar allt. Og við biðjum saman með orðunum sem sonur þinn Jesú Kristur kendi. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen.
Ég bið ykkur að rísa á fætur. Lofaðu sé Guð og Faðir Drottins okkar Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði og Jesús segir: Ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin, af jörðu skaltu aftur verða, af jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit henni, Drottinn minn, þína eilífu hvíld og viltu láta ljósið þitt eilífa lýsa henni, hún hvíli í þínum friði. Amen. Og við skulum bara standa áfram. Drottinn blessi þig, elsku frænka mín.
hvar sem þú kemur, og Drottinn blessi þig hvar sem þú ferð, og Drottinn fylgi þér á ferðum þínum og blessi þá leið sem líkst upp fyrir þér. Og Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Amen.